mai kākou. ʻAnoʻai e nā hoa leo like i ʻāwaiaulu mai i kēia pō e hoʻonanea a luana pū me mākou i ke kani ʻolu o ka leo makuahine o nei ʻāina. Hū e ko Hawaiʻi, ma ʻō aku o ʻAlenuihāhā me kona ʻale kūnihi e piʻi mai ana. E maliu mai e ko Maui, Kahoʻolawe, Lānaʻi me ko Molokaʻi i hui pōʻai pili ma nā kai o ʻAlalākeiki, Kealaikaiki, ʻAuʻau me Pailolo. Ō pili mai e ko Oʻahu e lana mālie nei ma waena o ka iwi me ka ʻieʻiewaho. A ʻauhea ʻoukou e ko Kauaʻi me ko Niʻihau e pili mau ana ma nā ʻaoʻao o Kaʻula kahi. Ma ka leo aloha kākou e kīkoʻo aku ai e hui like aku kekahi me kekahi. Eia au e kīkoʻo aʻe nei, ʻo Puakea kēia, aloha kākou. ʻO Lolena kēia, aloha mai kākou. A eia nō kāua ʻelua e Lolena, pehea ʻoe? ʻAe, maikaʻi. A i hea ka manu a kēia pūnana? Kēlā manu nui e mehana ai ka pūnana o kākou. A paʻahana paha ʻo ia. Ua lele ʻo Hauʻoli i Kona, a i kona hoʻi ʻana mai, ua pono ʻo ia e hoʻokani a me kona hui hoʻokani. Ō, ʻae, ʻo Kolonahe. ʻAe, ma kekahi wahi, a ua haʻi mai ʻo ia, ʻaʻole naʻe wau hoʻomanaʻo. Ma kekahi wahi ma Honolulu nei. ʻO kēia lā. ʻAe, a mea mai ʻo ia inā kaʻawale, kelepona mai ʻo ia iaʻu, iā kāua kamaʻilio nō. ʻO maikaʻi. A ua kono ʻia i kēia ahiahi, kono ʻia ʻo ʻAnakala Eddie Kaʻanana, a me ka manaʻo he hoa kūkā maikaʻi ʻo ia, a ua ʻae ʻoluʻolu me ka ʻōlelo a inā pau ka hana i ia lā, a i ka manawa e kiʻi ai iā ia, hala ka hola ʻeono, ʻaʻole ʻo ia i hoʻi mai i kauhale. ʻAuē, i hea lā ʻo ia kai hele ai? ʻO kāna hana kēia mau lā, ʻo ka, ke, hea, kākoʻi, kākoʻi. Oh. Kēlā hana me ka pōhaku. ʻAe. No laila, ua hele lākou i Maunawili, ʻohi i ka pōhaku ʻalā. A mea mai ʻo ia e lawe mai ana i ka hale hōʻikeʻike na kahi loea ʻo Tom Piko kona inoa, noho ma Hawaiʻi, a maiau kāna hana me ka pōhaku. He hana kahiko kēlā. Oh, ʻae, ʻae. A he kōkua ana ʻo ʻAnakala Eddie no ka mea he ʻike kona ma laila kekahi, a makemake ʻo ia e aʻo mai iā Tom Piko. Oh, maikaʻi kēlā. Ah, hoihoi, ah. ʻAe. Akā, aia paha lākou e halihali pōhaku nei. ʻAʻole wau ʻike. Pehea ke ʻano o ka pōhaku lākou e kiʻi ai? ʻO kēlā ʻalā, he pōhaku kaumaha loa, paʻa loa. ʻAʻohe ona kiko, ʻaʻohe ona. Oh, ʻae, ʻae, loaʻa kēlā ʻano pōhaku. ʻAe, hele a hinuhinu maikaʻi. Ke kā maikaʻi ʻia ke Oh, koʻi, ʻae. hiki ke hoʻokala a ʻoi loa. ʻO ia ke Oh, ʻano. he hana nui kēlā. A ke kākā ʻoe, hiki ke hoʻomau kona, kona ʻano kala maikaʻi. Oh, maikaʻi. Hoihoi, ʻaʻole wau ʻike pehea e hana ai, he wahi ʻike heluhelu. A maikaʻi ua loaʻa kekahi poʻe makemake e aʻo aku e i kēlā laki nō loaʻa nā poʻe kūpuna, a hiki nō lākou ke aʻo mai e kēia manawa. No ka mea, ʻaʻole loaʻa lākou, ʻauē, nalowale kēlā mea. Ia, koe wale nō nā pōhaku i hana ʻia i ke au kahiko a pehea e hana ai, a lilo kēlā ʻike. Akā, ua kākoʻo ʻia ʻo Tampico Manaʻo au ua kākoʻo ʻia e aʻo mai me kēlā ʻano manaʻo kaʻana aku i ka ʻike kupuna. ʻAʻole naʻe ʻo ia he kupuna a kuʻu manaʻo. ʻAʻole wau i launa, akā ua ʻike mau wau i kona inoa ma kēlā ʻano papahana hana lima noʻeau. A manaʻo he ʻōpio paha, makua, kanaka makua paha. ʻAʻole naʻe wau kamaʻāina. A ua ʻike ʻoe i kēlā kiʻi o ʻAnakala Eddie Kaʻanana ma oha, ma ka nūpepa o oha. ʻO kāna hana ma loko o kēlā kiʻi, e halihali ana ʻo ia, mālama ana ʻo ia i nā koʻi i mālama ʻia kēlā papahana Hōkūleʻa ma o nā Hawaiʻi loa ka hoʻolaʻa ʻana. I kona Kona kōkua ʻana iā lākou, mea mai ʻo ia ua hū hou kona hoʻomanaʻo ʻana, kona haliʻa i ka wā ʻōpio, ua hana kona poʻe kūpuna i kēlā hana kākoʻi. Hoʻi ʻo ia i ka hala, hale, ua hana ʻo ia i wahi koʻi liʻiliʻi nona iho, a kālewa ʻo ia ma ka ʻāʻī. Mea hoʻomanaʻo. ʻAe. ʻO maikaʻi kēlā, ulu kēlā hoi i loko ona. Makemake ʻo ia e aʻo aku kēlā, ʻae. A ʻo kona ʻano, inā loaʻa ka ʻike iā ia, hoʻolaha maikaʻi ʻo ia, no ka mea, ʻo ia kona kalena, ka ho. ʻeu ʻana, ka hoʻoulu ʻana i ka Oh, hoihoi. maikaʻi kēlā, ʻae. Hana ʻo ia me nā keiki ʻōpio o Waiʻanae, o Honolulu nei, a ulu ka hoi ma muli o kāna hana. ʻAe, ʻae. A mahalo hoʻi. ʻAe. A, aia ma kuʻu hale, mamake wau e aloha aku i ka poʻe hoa o kuʻu hale no ka mea paʻa lākou i ka hana. Aia ʻo Pila, ʻo Ipo, a ke hoʻomākaukau nei lāua i wahi lei ʻanoʻano. Oh! Me ke kōkua o ke kaikamahine a Ipolani, ʻo ia ʻo Kaʻilihiwa, a me kāna ipo ʻo Hiʻipoi. ʻO mākaukau lā ʻo ia kēlā ʻano hana e, kēlā ʻano hana me ka ʻanoʻano ia. A ua ʻae nā keiki ʻelua e kākoʻo mai i kōkua i kēlā hoʻonohonoho ʻana i nā ʻanoʻano me nā pūpū. Pono hana like, ʻAe like pono loa. hoʻolike. Ma laila hoʻi ka hana Nani maiau. nō ka namu lei. ʻAe, a ua mālama ʻia wahi hana kūʻai kēia lā. A ua lilo ka nui, ʻaʻohe koena. Pono ʻo ia hana hou. Hoʻi kālai hana nui ai. O ma ka hale hoʻi lākou aloha nō ʻoukou e nā hoa hana. A ʻo ia. A pehea kou hale kēia pule? Oh, maikaʻi. ʻEā. So, ua hele wale ma ʻō ma ʻaneʻi holoholo. ʻEā, mea mai ʻoe ua kipa mai kāu kaikamahine. A ua kipa mai kaʻu kaikamahine, no ka mea, hana ʻo ia i ka kekahi hui Hana kikiki mokulele ma ka ma Kauaʻi, ko Kauaʻi, koʻu hele mai ʻo ia no ka he aha kēlā, no ka he aha ka hana a lākou me. Oh, he ʻano ʻaha? He ʻano ʻaha e ma ʻaneʻi. Koʻu hele mai ʻo ia kēia hopena pule. Koʻu hele aku holoholo ma ʻō a ma ʻaneʻi. He aha kā ʻolua i hana ai i ka hele? Hele? Kūʻai hele. Ah. Nui kona makemake e hana i ke kūʻai hele ma Oʻahu nei. ʻAe. No ka mea pipiʻi ʻo Kauaʻi. A pipiʻi paha, ʻaʻole mea loaʻa ka mea makemake. Oh, ʻae, ʻoi aʻe ka nui o nā mea ma ʻaneʻi. Aia ka nui ma ʻaneʻi. I hea ʻoukou i hele ai? A ma Ala Moana. Ah, Hale kūʻai nui, ʻae, kikowaena nui ʻo Ala Moana. ʻAe. Kūʻai lole. Nānā, me nānā ka nui, he nānā. ʻAʻole kūʻai. ʻAʻole nui ke kālā i lilo. ʻAʻole. He hana a ka maka. He hana ka maka, nānā ma ʻō ma ʻaneʻi. Ka ʻaʻohe kikowaena nui e like me Ala Moana ma Kauaʻi, ʻeā? ʻAʻole. Loaʻa iā lākou paha liʻiliʻi, e? ʻEā. ʻAe. Luana paha ʻo ia i ka nānā ʻana i ke ʻano poʻe like ʻole. Pehea ua piha kuʻi ʻo Ala Moana? A piha nō. Ka mea kokoke i ka wā Kalikimaka ia. E hele mai ana kēlā manawa, hoʻokēkē ka poʻe. Kokoke mai nei. A kēlā kēia makahiki hoʻolālā wau e hele hoʻopau i kaʻu hana kūʻai ma mua iho, ma mua o kēlā manawa i piha ai nā wahi kūʻai. Hoka hou. Yeah, no kēlā ʻano kēia manawa maikaʻi e. ʻAʻole nui nā poʻe oh, kokoke kēlā manawa, auē, aloha ʻino. Inā ua kaʻawale i kēia manawa hiki ke hoʻopau koke, ʻeā, ʻaʻole kā. Yeah. Noho ʻoia kokoke ka wā Kalikimaka, oh, piha nā hale kūʻai, e nui nā poʻe. ʻAe. A he hana hoʻonanea inā lawa kou manawa e noho ai a kali a kū laina kēlā ʻano. Ka hana maʻamau. Akā, kēlā kēia makahiki, hāʻawi pio wau a hano lima wau kaʻu makana e hāʻawi ai. Maikaʻi kēlā. Ke loaʻa kēlā mau mea hana lima, e? A, ma kahi ʻano, ʻoi aʻe ka maikaʻi. ʻAe. Pono nō naʻe ʻoe hele i ka hale kūʻai no kekahi o nā pono o kēlā kau Kalikimaka a mea mea. ʻAe. Pono ʻoe loaʻa ka manawa e hana kēlā mau mea. ʻAe. Hoʻokaʻawale ka manawa ʻana. A, ma mua iho o ka wā Kalikimaka, eia koke nei ka, ka lā hoʻomaikaʻi. Kēia Pōʻahā, Pōʻalima. Ke koke mai nei ia. He lā nui, ʻaʻohe kula kēia pule aʻe, ʻeā? ʻAʻole, ka Pōʻahā, Pōʻalima, ʻaʻole loaʻa kula. E aha ana ʻoukou? Hele ana wau i Las Vegas. ʻO ia ka ʻike paha ʻoe iā Momi Wong ma laila. ʻO ia ka wahine hele mau. Hele holoholo. ʻO ia. A hoʻi mai ma ka Lāpule. Ah. ʻAʻole paha wau ma ʻaneʻi ana. No ka mea, hōʻea mākou ma ʻaneʻi i ka i ke ahiahi hola ʻeiwa. O ka Lāpule? O ka Lāpule. Ah, hoka mākou iā ʻoe. Ua poina wau, ua noʻonoʻo wau, ua pono haʻi, e. Ah, ʻaʻole pilikia. E, nenea kēlā hana. Wahi a kuʻu lohe, ʻaʻole wau i hele mua. Ua hele mua ʻoe i Las Vegas? Ua hele mua ma mua. ʻEā. ʻAe. ʻEhia makahiki aku nei? Nui ka manawa me koʻu ʻanakē. ʻO ia? ʻO kēlā ʻanakē ʻo Kaleipua mā. ʻAʻole ʻo Momi. Koʻu ʻanakē ʻo Momi. Momi Wong. Kaulana ʻo ia i ka hele pinepine i kekahi wahi ʻōlelo ʻole ʻia ma ka lekiō. A no ka mea, nuku mau ʻo ia iaʻu, mai ʻōlelo ua hele wau i laila. He, he ʻanakē kēlā ma kou ʻohana, he pili koko ʻolua. ʻAe. Ah. No laila, ʻo ʻoe kahi hoa hele. ʻAe, koʻu mea, ma mua a kiʻi ʻo ia iaʻu, hele mau me ia, to hele mau a ʻehia pana ma Kaleponi ʻo kahi makahiki, 25 pana paha. Ah. A māua i hele ai, e. Auē. E, luhi kēlā ʻano huakaʻi. Inā e noho ʻoukou ma Kōkele. ʻAe. A moe ʻoukou i ka pō, a. Moe ka pō a ala a kū a hele, hele ma kēlā mea mokuʻāina, ma kēlā mea wahi, ma kēia wahi. A, ʻo ia. Hele mākou a hiki i Nū Ioka. ʻO ia? ʻAe. Oh, hele mākaʻikaʻi nō. ʻAe, mākaʻikaʻi. ʻAe, ua hele ʻoe i nā mokuʻāina a pau o ka nui? ʻAe, ʻae. A, i, wow. 15 wahi paha. ʻO ia? ʻAe. Ah, ʻaʻole kēia he kuaʻāina noho paʻa ma kahi wahi liʻiliʻi. ʻOi aʻe paha kou mākaʻikaʻi ʻana i koʻu. Ua hele ma laila a kēia mau makahiki mai, ua hele wau i Kolea, ʻāina Kolea. ʻO ia? ʻĀina Kepanī me Iāpana, a me Kepanī me, he aha, Pākē, ʻāina Pākē. Oh, i Kina? ʻAe, i Kina. I ka mākaʻikaʻi wale nō, a i ka kahi hana. Ua hele ʻoukou hīmeni, ua lawe paha i kahi hui? ʻAʻole. Ua hele wau me kekahi, ʻae, ʻae, kekahi hui YMCA ma me ka mea ma Nuʻuanu. ʻO ia? A ma laila, a me lākou i hele ai ʻo kahi makahiki. A, nanea. Ua hele mākou i kēlā mau mea ʻāina ʻekolu. Mamao ka lele ʻana. Nui nā hola ma ka mokulele, ʻeā? ʻAe. ʻAi ʻoe ʻelua ʻaina ma ka mokulele. ʻAe. Pua maikaʻi ka holoholo ʻana. He hana hoʻonanea. ʻAe, ʻae. Inā loaʻa ka manawa. ʻAe. He manaʻo koʻu, mau maka, ʻelua makahiki paha kēia, ʻaʻole wau hele mākaʻikaʻi wale. Hele au no ka hana, kēlā hana i Kaleponi, he hana nō kēlā, ʻaʻole he mākaʻikaʻi wale. Hū ka ʻono i loko oʻu. Ke nune Ua hele ʻoe ma mua, e? ʻAe, ua. Ma kekahi mau ʻāina ʻē aʻe. ʻAe, ua hele nō i Tahiti, i Samoa. Oh, maikaʻi. ʻAe. I hea hou aʻe? I Lalokona. ʻAe. Ua, ua pae hewa ka mokulele i Lalokona. ʻO ia. Ua pono mākou lele mai Tahiti aku a i Samoa. ʻAe. A, Samoa Komohana. ʻAʻole paha lawa ke kakolina. Ua hoʻopae lākou i ka mokulele ma Lalokona me ka haʻi ʻole ʻana mai iā mākou. Oh, then ma laila nō, then hoʻomaka hou ʻoukou ka hele ʻana? ʻAe. Oh. Hoʻopūʻiwa, hoʻohikilele lākou iā mākou me ka ʻōlelo, a, e pae koke ana. Kala mai, e hoʻopaʻa i ka ʻili kuapo. Pūʻiwa mākou no ka mea, hoʻokahi hola wale nō. ʻEā? A nīnau aku, I hea ana kākou e pae ai? A mea mai ka wahine, Oh, e kala mai, ʻaʻole mākou i mahuʻi, akā e pae ana ma Lalokona. Ua noho ma laila, ʻelua paha hola, a piha hou kēlā kakalina, a lele hou aku. ʻAʻole ʻo ia i ʻōlelo mai i ke kumu i pae ai. ʻAe, ʻae. ʻEā, eia naʻe. Pehea ka hele ʻana ma laila, pehea ka ʻāina ka mua, maikaʻi? Maikaʻi wale. A me ka poʻe ma laila, he akahai, ʻoluʻolu, akahai. A nani kēlā ʻāina, hoʻokohu iā Hawaiʻi nei, ʻano like me, akā, ʻoi aʻe ka ʻolu o ka makani ma ʻaneʻi. ʻO, ʻae. ʻAe. Hiki ʻoe ke hele ma ʻō a ma ʻaneʻi, a ʻo Hawaiʻi nei nō ka helu ʻekahi. A, ʻo ia, ʻaʻohe ona lua. ʻAe. ʻEā. A no laila, mākaʻikaʻi mau kāu kaikamahine i kāna ʻoihana o ka, ka mea hana likiki. ʻAe, no ka mea, ʻae, kāna hana mea, ʻae, he aha, he aha kēlā hana? Hana Hana manawa. A, hoʻopaʻa ʻo ia i nā noho kēlā ʻano? ʻAe, ʻae. No laila, loaʻa nā likiki manuahi paha, a lele ʻo ia i ʻō i ʻaneʻi. ʻAe. ʻEhia keiki a kāu kaikamahine? ʻElua mau keiki kāne. A ʻano nui a lawa. A ua nui lāua ʻo kahi ia ʻeiwa makahiki. Oi. A ʻaʻole ʻo ʻumi, hoʻokahi a ʻewalu, piha ana ʻeiwa. ʻO lawa, hiki ai i ka māmā ke lele i ʻō i ʻaneʻi me ka hopohopo ʻole. A pehea ma kou kūlana makuahine? Kōkua ʻo ia iā ʻoe e lele i ʻō i ʻaneʻi? ʻAʻole. ʻAʻole hiki. ʻAʻole like me ka poʻe ma ka hana mokulele, hiki i nā mākua ke lele kekahi. ʻAe, ʻae. ʻAʻole ou ʻike i nā lākou mea loaʻa paha iā lākou kēlā. ʻAʻole paha i kēia manawa, kahi ʻo ia hoʻomaka, e. ʻAe. ʻO he ʻoihana hou kēia? E. Hana mea paʻamanawa wale nō. ʻAʻole no ka hana ʻana nā lā a pau. A, oh. Hoihoi, lawa, inā ʻo ia Hopena lawa. pule a hana ʻo ia ma laila. A. ʻO kēia kaikamahine ka mea nāna i kōkua i nā Pūnana Leo i ka hoʻomaka ʻana. ʻAe, ʻae. ʻO wai kona inoa? ʻO Pualani. Pualani. ʻAe. ʻElua āu keiki? ʻElua, ʻo kahi kaikamahine, ʻo kahi keiki kāne. A, kēlā keiki kāne aia ma Kaleponi. ʻAe. A, ʻo ia. ʻO wai kona inoa? ʻO Kualoha. Kualoha o ka ʻāina malihini kona inoa. ʻO ia nō? ʻAe. Ma muli o kona noho paʻa ʻana ma Kaleponi. Ua hoʻi mai ʻo ia i ka ma, i kēlā, ka mahina o Kepakemapa. Kipa iā ʻoukou. ʻAe, hele, hoʻi, hoʻi mai ʻo ia no ʻekolu pule wale nō, a ua hoʻi hou. A, a ʻoluʻolu kona noho ʻana ma laila. A noho ʻo ia ma laila ʻewalu makahiki. Kuʻu aloha i ka ʻāina malihini. A ʻo ia kona inoa i kona wā i hānau ai. ʻAe. Na koʻu kekuhine i hāʻawi iā ia kēlā inoa. ʻO ia paha ke kumu i noho ai ʻo ia ma laila. ʻO ia paha ke kumu no kēlā inoa. Ua kō ka inoa. A ua kipa ʻoe iā ia ma laila kekahi. ʻAe, kekahi manawa, a hele wau a Kalikamaka me ia ma laila. A. And hoʻi mai ma hope o ka makahiki hou. Ua hānai ʻia wau ma San Diego, koʻu wā ʻōpiopio, ʻekolu, ʻehā paha makahiki, ʻaʻole naʻe wau hoʻomanaʻo kēlā ʻāina. Wahi pōhihihi ka hoʻomanaʻo ʻana i kahi ʻāina ʻano ākea. Ua noho ma waho iki aku o ka ke kūlanakauhale. Akā. Pa no Hawaiʻi nei ʻoe? ʻAʻole. Ua hānau ʻia wau ma Kapalakiko. Oh! A ʻo ia, he haole maoli kēia. Pa kō leo, leo Hawaiʻi. ʻO ia ka mea ʻakaʻaka. ʻAe, ʻae. A mea iho nei wau kekahi hoa ʻae, pono wau hoʻomanaʻo mau i ka poʻe hoʻolohe a ka leo Hawaiʻi. ʻAʻole kēia he, he kanaka Hawaiʻi nunui pūkonakona paha. Kuʻu hele ʻana i Maui, launa wau me kahi kaikamahine, ua hele wau kōkua me ka hālau ma laila. A kona hoʻolohe ʻana iaʻu a kaʻu moʻolelo no ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi a pēlā aku, mea mai ʻo ia, ʻO ʻoe kā ʻo Puakea ma ka lekiō? No ka mea, hoʻolohe mau ʻo ia mai Nānākuli mai a i kona manaʻo, ua ʻike ʻo ia koʻu helehelena, koʻu ʻano ma muli o kēia leo hohonu, he kanaka nui, ʻeā, lōʻihi ke kino a ikaika, a i kona nānā ʻana mai. Eia lā he ʻili puakea, he lahilahi kona ʻano pōkole. Ua pūʻiwa wale ʻo ia. So, e ʻoukou nei e hoʻolohe ana iā māua nei, mai, mai kuhi hewa. Nui nā ʻano maka me ka leo Hawaiʻi, ʻeā? ʻAe, ʻae. A, ʻo ia. Pā akamai ʻoe. A, ke, ke piʻi aʻe nei kēlā ʻano ʻike, akā kuʻu mea e hopohopo nei, i ke aʻo ʻana i mea hou, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi paha, ma waho ala paha, ʻoina paha kēlā mau mea mua i aʻo mai. Ua, ua piha paha ʻo loko nei. Oh. ʻAʻole pilikia? Aia kahi mea ma ke kelepona. He wahi mea kāu e ʻōlelo. Aloha. E kali. E Kaliiki ʻAnakala, eia lā ʻo Mea e hoʻolele ana i kou leo ma ka lekiō. Ua ʻā. Ua ʻā. Ua ʻā akula. A, ʻo ia paha, ʻo ia paha. Pehea? Ke hoʻolohe nei, a. kala mai ʻolua iaʻu ʻo ʻoe a me Noenoe, Oh. ua hiki ʻole i ka hui ʻana me ʻolua i kēia ahiahi a me ʻoukou pū. A ua wehewehe au i kau hana, ua ʻōlelo wau, aia paha ʻoe e halihali pōhaku ana. ʻAe, pololei nō. ʻO ia kāu e i hana ai? Pololei kau mea i hoʻākāka ai. Me wai ʻoe i hele ai kēia lā, ʻAnakala? ʻEā? Me wai ʻoe i hele ai? A ʻo mākou nō, me ʻo Tom Piko nō hoʻi, a me Moke Pikaki, a me Allen, a Poina Honuai nō. Akā he hui hana ka. Allen, a me Al, a me Gordon Kai, a me a me King. O nui ʻoukou, nui ko ʻoukou Poʻaono, no, piʻi mākou i Maunaili, e nānā ai i nā pōhaku ma, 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 ma Ukaloa, ma ka, ma ka wailele o kēlā pali, ē, Yeah. Maunawili. A nui nō nā pōhaku ma laila ka mākou i nānā ai, A, he ʻo ia? pōhaku paʻakikī. Ai, a hōʻike mai nō ʻo Tom Piko, a kēia nō ka ʻano pōhaku a kākou e nānā nei, hoʻowaiwai nō no mākou me ka, me ka hoʻomale, nānā he aha lā, he aha lā ka ʻano o ka pōhaku, a. Oh, no laila, nānā mua ʻoukou me ka hāmale, ʻAe, kuʻi nānā aku. wale nō, nānā wale nō ka pōhaku, a ʻike, a ʻike pono he aha lā kēia, he aha ka pono o kēia pōhaku, a he aha ka pōhaku pono ʻole. A i, i, i kēia Kēia lā, me he nei mākou e hele i ka mea, ka hale bisiopa nō hoʻi ma laila. A ua hele nō? ʻAʻole. Loli, loli ko, ko mākou hana, a hele mākou i mea, i, i Keaʻau ma mea ʻo Hikilolo, ma mua o ka hiki ʻana i mea, i Makua. A. A ma ke kahakai mākou i, i nānā pōhaku ai. A, kēlā wahi, ʻo. Pōhaku like ʻole. ʻAe. Pōhaku kaʻala. Ke wāwahi aku ʻoe a ʻike aku nō ʻoe he aha lā ka ʻano o ka pōhaku, ʻeā? A ʻimi ʻoukou i ka ʻalā. ʻAe. A, ʻo ia. ʻO ia kaʻu mea i kuhi ai, ʻo ka ʻalā. Maikaʻi nō ko hoʻowehewehe ʻana. O, ua lohe ʻoe i ka mea. ʻAe. Lohe ʻoe i ka mea. O, i ko kāua kamaʻilio ʻana, ua hoʻolohe maikaʻi au. Mahalo hoʻi. ʻAe. Aha, nāu i wehewehe mai iaʻu. A laila, loaʻa kāu wahi koʻi hou? Ua hana ʻoukou i koʻi, a he aha? ʻAʻole i pau. Aia, makemake he nei nō, koe he nei au ia mea, ia noenoe e hele pū me mākou inā i hele mākou i uka i ka, i ka bisiopa. ʻAe. Akā, ʻaʻole ʻoukou i hele, ʻeā? ʻAʻohe au i makemake i kelepona iā ia no ka mea, a kakahiaka loa kuʻu haʻalele ʻana i ka hale nei, hele i mea i Makua. A i hilo, i hilo aku nei ʻo ia? ʻAe, ʻae, ua lohe au, nāna nō i mea i ʻōlelo mai au i hilo ana ʻo ia. ʻAe. ʻO ia ka mea kūhea ʻole ahe nei au iā ia. ʻAe, awakea ʻo ia i hoʻi ai. A, awakea i hoʻi ai, ʻae. ʻAe, ʻae. A, hoihoi naʻe. A pehea ka lōʻihi o ka hana inā loaʻa ka pōhaku kūpono? A inā loaʻa ka pōhaku, a hoʻonānā, hoʻonahanaha aku a i pono ai ka mea o ka ʻano o ka koʻi a ʻoe e makemake ai, e. ʻEā, a koho mua ʻoe i ke ʻano koʻi. I ka hana. A ia pau, a, a hiki aku ʻoe e nānā i ka ʻano o pōhaku, he mea, he mea e, e. E ʻapuapu ai ia, koekoe ai, e ʻapuapu ai. ʻAe. A hoʻohui pū me ke, me ke one, me ka wai, a hoʻāpo hoʻomea, hoʻokala aku ʻoe. Oh, pēlā ʻoe e hoʻokala ai? Me. ʻO ia ka mea i hele mākou i, i ke kahakai, pili i ke kahakai o, o Hikilōlō. Ah. Nāna e hōʻike mai i ka ʻano o ka hana ʻana. A, ʻo ia. ʻAe. A, a, ʻo kēia Tampico, ua hele ʻo ia me ʻoukou? ʻAe, ʻae. A ua, a pehea, a ua kuhi wale au he kanaka makua ʻo ia. ʻAe, ʻōpiopio. Oh. ʻŌpiopio ʻo ia. Ua manaʻo au, ʻaʻole ʻo ia he kupuna kanaka makahiki nui paha. Ua manaʻo au he, he, he ʻōpio paha, makua paha. ʻAe, ʻōpiopio ʻo ia. Pehea ʻo ia i aʻo ai ka hana pōhaku, ke kākoʻi a me ka, ka nahā pōhaku? He aha ai? He aha kēia? Pehea, a pehea ʻo Tampico i aʻo ai i kēia hana pōhaku? A me Oh, maikaʻi. Maikaʻi. A mai ia wai ʻo ia i aʻo ai? Ua ʻike ʻoe ʻo wai kāna kumu? A, ʻaʻohe au i noi ʻo wai kona kumu, akā naʻe, hele ʻo ia i kēlā mokupuni i ʻō, i New Zealand, Maori paha, hui like lākou, you know, a ma laila, a. ʻO kāna puni kēia, ʻeā? ʻO kāna puni ka hana pōhaku. ʻAe, hana pōhaku, a kālai kiʻi paha kekahi. ʻO ia? ʻAe, kuʻu manaʻo no ka mea, laila, ʻae. A, ʻo ia. Hauʻoli lākou i kuʻu hui ʻana me lākou, no ka mea, a he ʻano mea kupuna na hoʻi au iā lākou, e. A, ʻo ia. Kākoʻo a hoʻomaopopo paha iā lākou i kekahi mau mea hou, ʻeā? A naʻu nō ke nānā aku au i kēlā ʻano hana, a pēlā pū, hoʻomanaʻo nō au i kuʻu wā liʻiliʻi, kuʻu wā ʻōpiopio, ka noho ʻana me ka kūpuna. Hoʻi mai nō ka manaʻo i nā ʻano mea kahiko i hana ʻia nā mea hana. Ua ʻike kou poʻe kūpuna i ke kākoʻi a hana. Manawa, kuʻu manawa liʻiliʻi a ua ʻike au he mea he kalai, he ʻelua kalai pōhaku a kuʻu tūtū e loaʻa ai kuʻu kupuna. Akā naʻe kēlā, kēlā manawa, a ua loaʻa maila ka, ka mea, ka koʻi, koʻi hao, e? A, ʻo ia, ʻeā. A, a, a kalai lākou me ka koʻi hao. ʻAe. A, kēlā ka kalai ke hana ʻana. A, hoʻomanaʻo au i kēlā manawa. A, ʻo ia. Mea, ʻo wau a pēlā pū me ʻAnakala Paulo, ko mākou noho ʻana ma laila, ua kōkua mākou i ke kalai ʻana i ka waʻa, waʻa koa. A, ʻo ia, ma, ma Hōnaunau, a ma. Ma Miloliʻi, a ma, ma Pāpā, Hoʻopuloa. A, Hoʻopuloa. Oh, ʻAnakala, hiki paha ke kali iki ma ka laina a hana mākou i ka hapalua hola. Pono e, kali iki ke ʻoluʻolu a pono e hoʻolaha i ka hola, ʻo ia ke kānāwai. ʻEā? Aia, aia pau nō paha, kuhea hou aku nō paha ʻo ia. Hana ʻolua ko ʻolua hana. Haʻalele au iā ʻolua, a me ʻo ai ʻo Lolana kēlā me ʻoukou. ʻAe, ʻo Lolana ma ʻaneʻi. ʻO Lolana, ʻae. ʻAe, ʻo Lolana. ʻAe. Maikaʻi. ʻAe, hāʻawi aku ke aloha iā mea noenoe a. Eia lā ʻo ia ma ʻaneʻi ma hope oʻu. ʻAe. A laila, okay, hoʻo. Ua ua hele ʻo mea ʻo Hauʻoli i Kona. ʻAe, a hoʻi mai, ua hoʻi mai nō, a aia ʻo ia ma kahi hana ma waho ala, ʻaʻole hiki ke hele mai i kēia ahiahi. ʻAe, a hui hou aku nō kāua. ʻAe. Hui hou a pau. ʻAe, a hui hou. Aloha. Bye bye. ʻAe. A aia ana me ka mahalo iā Grace Pacific Corporation no ka mea pono e hoʻomaha iki a hoʻokani i ka hola. ʻEā. Ua ʻā hou. Mai ʻakaʻaka e noenoe. Ua kani ka hapalua hola? Aloha, this is Noi Noi Barney Campbell, and we're interviewing, interviewing Joan Suki. Um, today is July 3rd, 1993, and um, Joan Joanna Joanna Mack Macklin. Mackin. Oh, Joanna Mackin is going to be helping with the interview. So aloha, and um, could you give us your name, please? My name is Joan Suki. I was born on June 9th, 1934 in Wailuku, Maui. And um, early in the morning, six pounds, 1/2 ounce. Oh, wow. Practically singing because my mother sang, my father sang, my grandmother sang. Oh, wow. Okay. Now ask me some questions so I can answer your And what was your what was your maiden name? Oh, my na- maiden name was Ventura. Ventura. Mm-hmm. It means Okay. good luck. And in what part of um, the Big Island? You were born in Wailuku, Maui, Mm-hmm. in the city. Mm-hmm, in uh, Malu, Man, Malulani Hospital. Okay, okay. And so tell me something about your childhood in Wailuku. Oh, it was really a happy childhood. Um, we, I I think I grew up in paradise. My grandmother lived on a 21-acre plot of land, and there were 21 mango trees and 21 avocado trees, and a great big grapevine, which was a sign of a Portuguese house. Ka, ka mea hoʻolele pā ma hope o kēia. Mahalo iā ʻAnakala kona kelepona ʻana mai. ʻAe. Hoihoi ʻo ia. E kona ʻano ʻeu. ʻIke ʻoe, ʻeā, ulu ka hoi i ka poʻe, ʻeā. Oh, maopopo iaʻu, ua mahalo nō. ʻAe. Kona ʻano. A he hui nui ko lākou i kēia halihali pōhaku. Oh, nui ka hana, yeah. A ʻo ia. Pono hāpai, nānā i ka pōhaku kūpono, and hāpai aku. Kā ma laila, ʻike ʻoe ua pololei kēlā ʻano. ʻAe. E ʻike wau ko lākou wahi i hele ai ma ʻOhikilolo. Ua ʻike paha ʻoe kēlā aia kahi kahawai maloʻo, maloʻo ka nui o ka manawa. ʻAe, ʻae. Nui ka pōhaku a poepoe. ʻO pono kiʻi kēlā ʻano pōhaku ma ka wahi kahawai. Ma laila ʻoe ʻike ai, ua paʻa ka pōhaku no ka mea ʻaʻole nahā i ka ke kaʻakaʻa ʻana. ʻAe, ʻae. I ka ʻolokaʻa ʻana iho. ʻEā, hoihoi. Ah, mahalo ka ʻeu o kēlā ʻano poʻe kūpuna. ʻAno hana nui, e? Ah, ʻo ia. ʻAno hana me ke one, ʻeā? ʻAe. He hana kēlā. Pono e huki me ia ʻanakala a hiki iā ia ke wehewehe maikaʻi mai kinohi a ka hopena pehea e hana ai ke koʻi. Oh, ʻae, maikaʻi kēlā. ʻEā, ua aʻo wau i kēlā mau mea aʻu i wehewehe ai iā ʻoe. ʻAe. Mai ia ʻanakala kēlā. Kona wehewehe wale ʻana mai ma ka waha ʻo ia iā ʻoe, ʻaʻole au i ʻike maka i kāna i hana, a kāna i hana ai me ka pōhaku. Wehewehe ʻo ia iaʻu. ʻEā. Pehea e hana ai ia? A ua. Pehea e nānā ai nā pōhaku? ʻAe. Walaʻau wale māua ma ke kelepona a hōʻike ʻo ia iaʻu kāna e, e hana ana i kēlā pule. No laila, ma laila au i aʻo ai. Hoihoi. ʻAe, maikaʻi. ʻEā. Hmm, mahalo. A, he aha hou aʻe kā kāua mea nui e kamaʻilio ai? ʻOea. Pehea ka lā hoʻomaikaʻi? Oh, ʻae, i hea ana ʻoe? Oh, i Las Vegas ana ʻoe. Ua kamaʻilio nui mākou. He aha ka hana kēia makahiki? No ka mea, ʻano maʻa mākou i ka hui like ʻana mai o nā hoa he nui a piha ka hale a piha ka ʻoma kekahi me kai pelehū a nui nā ʻano like ʻole o ka ʻai a kēia makahiki paʻa hana māua ʻo kuʻu hoa. ʻAno minamina wau ka hoʻokuʻu ʻana i kēlā manawa lōʻihi no ka hoʻomākaukau ʻana, hoʻomaʻemaʻe hale a pēlā aku. A he hana nō kēlā. No laila, ua kamaʻilio mākou no ke hele ʻana i kahi hale ʻaina. Oh, maikaʻi. Ua manaʻo au, akamai. Maʻalahi, hoʻomaha, e. ʻAʻohe pā Hele, lepo. hoʻonanea, ʻae. A ka mea minamina, ʻaʻohe koena. Ua ʻono kēlā pelehū i ka lā aʻe. ʻAe, ʻae. A ua ʻae ʻoluʻolu ʻo Noenoe ma ʻaneʻi. Nāna e hoʻomoʻa i ka pelehū me nā pono, ka nui o nā pono, a na kahi hoa e hoʻomākaukau kekahi, naʻu e kūʻai pai wale nō. Oh, a maikaʻi. ʻO kēia kuʻu makahiki maʻalahi, a ʻākoakoa mākou ma kona hale. Oh, maikaʻi. I hiki ai iaʻu ke hana, a awakea paha, hoʻokuʻu i ka hana, hele aku, hoʻonanea a hoʻi mai ia hana. Oh, maikaʻi. ʻEā. Hoʻomaha ʻoe. No kua pōkole, he lā hana kēlā. Kekahi manawa, a maikaʻi nō hele kekahi wahi, e? A, ʻo ia, hoʻololi, hoʻololi ke kūlana. ʻAe, hoʻololi ka kahi e hele ai. ʻAno paʻahana wau kēia mau lā, a maopopo iaʻu he lā nui, akā e hoʻomaikaʻi maikaʻi ana wau inā pau kēia hana. ʻO ia kaʻu mea e mahalo ai. ʻAe, ʻo ia ka mea nui, e? Inā ʻo ʻo ka kēia. pau maikaʻi ʻana ka hana. ʻAe, e pau ana. Maikaʻi. Oh, he wahi koena liʻiliʻi koe. No laila, hana paha. Ma hea i, ma hea e, e ʻoe e, e aha, e, e kūʻai nei kou mau puke? Oh, ua mahalo kāu nīnau ʻana. ʻO kēlā puke ʻo Lei Momi, Lei Momi. ʻAʻole ʻo ʻUmi paha. ʻAe, Ka mea ʻoe i hoʻopau ai. ʻO kēlā puke, a mea, ʻo ua nīnau mai ʻo, a, Ke ua hau, hana e? ʻia, ʻae, ua hana ʻia kēlā puke ʻo ʻUmi mai loko mai o ka waihona a Foinander, ka kikokiko hou ʻia, hoʻonani ʻia, a kaha kiʻi maikaʻi ʻia. Ua, ʻAe, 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 ua ua ʻike. hāʻawi au kekahi ʻAe, pūnana. ua ʻike au ma Pūnana Leo. A ua hāʻawi ʻia i ka DOE na lākou. Oh, ʻae, ʻae. E naʻe, ʻO nā mea, manaʻo au e ʻae ana lākou, no ka mea, ʻaʻole hiki i ka DOE ke kūʻai aku i kekahi mea. ʻO kā lākou pono, pono lākou e mālama na nā keiki wale nō, ʻaʻole hiki ke kūʻai ʻia ma waho ala. Akā, hiki iā lākou ke ʻae iā mākou e hana kope hou, hana hou aku, a kūʻai aku, ʻaʻole no ka hoʻoulu kālā, akā. No ka lilo o ka hana. A ʻo ia paha kā mākou e hana ai. No ka mea, pohō kēlā hana nui a me ka nani o kēlā puke. No ka mea, ʻano mānoanoa ʻae kēlā puke. ʻAe. He nani, a ua hoihoi nā keiki i nā kiʻi. A maikaʻi nā kiʻi ia. Mea, ʻaʻole wau i hoʻomaka wau heluhelu ka moʻolelo, e. ʻŌlelo wau iā Kēhau, oh, e loaʻa paha iaʻu kēlā mau puke, hiki ke kiʻi, e. Ke ʻae ke mālama no ka hale nāu iho. A, ʻo ia. Ke heluhelu, e. Mm. A me kekahi, makemake nui wau e hoʻoulu i ka helu o nā puke, nā puke maikaʻi no nā kamaliʻi, no ka poʻe mākua. ʻAe. A no laila ua pau iho nei ʻo Lei Momi o ʻEwa. ʻAe. Ua paʻi mua loa ʻia a lilo loa. ʻAe, a ua pau e. ʻAe. Kena pono ʻoukou e hana hou e. Kikokiko hou ka mea holoʻokoʻa a ua hana ʻia a paʻa maikaʻi kēia manawa hiki ke kūʻai mai ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi. Oh. A ʻumi kālā ka puke, a hoʻokahi kālā me ka hapa no ka hoʻouna ʻana. ʻAe. Inā he lālā ʻoe o ka ʻAhahui ʻŌlelo Hawaiʻi, ʻeiwa kālā. ʻO ia ke kumu kūʻai. Oh. A laila, ʻo kaʻu puke e hana nei, ʻo ia ʻo Kamakau. ʻO ia kēlā mea mānoanoa, 500 ʻaoʻao paha. ʻO ia ka puke ʻoe i ʻōlelo mai ʻaʻole i pau, e? Kokoke, kokoke, he wahi, ah, he wahi hune wale nō koe. ʻAe, ʻo maikaʻi, hoʻopau aku ʻoe kēlā. He ʻumi ʻaoʻao paha koe. ʻOi wale, mai loko mai o ka 500. He hapa 50 i koe. Hauʻoli loa wau. Ua maikaʻi kēlā moʻolelo ua hana ʻoe aʻe nā ua unuhi maikaʻi ʻoe e wehewehe pono ai ke ʻano ka mea. Ua hoʻo, hoʻokomo wau i nā kaha, ʻo ia kahi mea koʻikoʻi. No ka mea, ʻoi aʻe ka maʻalahi i ka heluhelu ʻana. ʻAʻole maʻalahi loa kāna mau mea i kākau ai. Paʻakikī kahi manawa. A ʻo kaʻu mea e hoihoi ai, a i kēia hopena, ua, ua noi au kahi hoa e kōkua i kāna heluhelu ʻana mea mai ʻo ia, ʻaʻole lawa kona manawa e kōkua mai ai. A mea mai ʻo ia, ʻĀ, ʻaʻole hoihoi loa kēia ʻāpana, ʻoi aʻe ka hoihoi o ka hoʻomaka ʻana, pili iā Kamehameha me nā kaua, me Kalaniʻōpuʻu, me nā hana like ʻole o nā aliʻi nui. A kēia ka hopena, pili iā Kauikeaouli, me ke aupuni hou, ke aupuni kumu kānāwai, a kēlā ʻano. A i kuʻu heluhelu ʻana, eia au e heluhelu nei i kēia mau lā, a hoʻokomo i nā kaha, ulu nui ka hoihoi i loko oʻu. No ka mea, ʻo kaʻu mea e heluhelu nei, ʻaʻole i kākau ʻia i loko o nā puke, ʻaʻole i loko o nā puke a moʻolelo, nā puke no ka moʻolelo Hawaiʻi a no ka mōʻaukala, ʻo ia kahi ʻōlelo hou i haku ʻia no ka wā i hala a i kākau ʻia ai nā moʻolelo. ʻO kahi mea, ua unuhi ʻia kēia mau moʻolelo a Kamakau ma ka ʻōlelo haole e Kawena mā a paʻi ʻia ma kēlā puke ʻo Ruling Chiefs. Akā, ma loko o laila, ua. Hiki ke kuhi iā ia e hāmau. A ma loko o laila, ua kāpae ʻia nā ʻōlelo, nā ʻāpana like ʻole, inā ʻaʻole kū i ka manaʻo o ka mea hoʻoponopono, ua kāpae wale ʻia. A ʻo kekahi mea i. Pehea lākou hiki ke hana kēlā? He kuleana ko lākou inā ua koho ʻia ʻo mea, ʻo Dorothy Barea ka mea hoʻoponopono a ʻo Kawena ka mea unuhi. A i ko lāua manaʻo, i ka manawa i paʻi ʻia ai ka puke, ʻaʻole paha hoʻokohu kēlā ʻano ʻōlelo. Oh, a maikaʻi nō kēlā. No laila. Nā ʻōlelo me ka ʻōlelo kūpono. A i ia manawa, ua manaʻo paha lāua ʻaʻole, ʻaʻole hoihoi ka poʻe heluhelu. No ka mea, pili kēia i ka manaʻo o Kamakau no nā kuhina haole, no nā hana a ka poʻe malihini, no nā kānāwai a hewa, kēlā ʻano mea. A ua pūʻiwa wau, uluhua ʻo ia i kahi manawa a ʻōlelo mōakāka ʻo ia A kēlā mau ʻāpana ua kāpae ʻia. Oh, ʻae, ʻae. I kēia mau lā, ua huli ke au, ua ʻokoʻa. Ka makemake ka poʻe e ʻike ka manaʻo maoli o ka Hawaiʻi i ia manawa. Eia lā ia, ma ka ʻōlelo Hawaiʻi nō. ʻAe. Ua maikaʻi kēlā puke āu i hana ai. Maikaʻi. E hoihoi ana. ʻO ia kaʻu mea e paʻu nei a hana nui nei. Hoʻopau e? E pau ana. Pono au e hoʻopau a i Nowemapa. ʻO ia ke kumu e ʻano. Piʻoloke nei ʻAe, kēia. Kokoke mea, ʻae, pau kēia mahina. Ia lā, 21 paha kēia. ʻAe. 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 Liʻiliʻi koe. E, ʻo ia ka mea nui. A laila hiki ke hana i ka hana kula. Ka mea, hana nō kēlā hana maʻalahi. ʻAe. Pono heluhelu a noʻonoʻo a kākau aku. A kahi manawa huikau wale au, heluhelu a heluhelu hou a heluhelu hou. A kahi ʻōlelo, hoʻohana ʻo Kamakau i kēlā ʻano ʻōlelo kīkoʻo he aha? ʻŌlelo ʻo ia, ʻaʻole kīkoʻo lā, ʻano ma waho o ke kumuhana mau. Hoʻohenehene o hoʻohalahala ʻo ia i kēia poʻe kuhina no kā lākou hana ʻino i ka makaʻāinana. Oh, ʻae. A mea aku ʻo ia, ua, ua kuhi hewa lākou, he hua liʻiliʻi ko ka ʻiole. Ua heluhelu hou wau, ua heluhelu hou wau. A ʻo ia kona ʻano o ka hoʻohenehene, hoʻohalahala i ka manaʻo o nā kuhina he ʻiole wale nō kēia makaʻāinana. ʻAe, ʻae. Liʻiliʻi ka hua, ʻaʻole hiki ke kū a kūʻē. Akamai lākou i ka hoʻohana ʻana i kēlā mau ʻōlelo, ʻae. ʻAe, ua pūʻiwa wale au. Pono e heluhelu a e nā loaʻa iā ka hoʻomaopopo. A kekahi o kēlā ʻano ʻōlelo, ʻaʻole paha wau ʻōlelo ma ka lekiō, no ka mea, ua mōakāka leʻa, a heluhelu ʻoe i ka puke ke paʻi ʻia. Hiki ke kuhi mai. Akā. No ka mea, nui kā lākou mau ʻōlelo, e. ʻAe. ʻAe. ʻAe, a nui kona manaʻo, he kanaka noʻonoʻo nui ʻo Kamakau, a ʻaʻole ʻo ia kaomi i kona manaʻo. Hoʻopuka wale aku ʻo ia, a kokoke, ʻāwīwī kona hoʻohalahala ʻana. ʻAe, ʻae. Inā ʻike ʻo ia i ka hewa, a puka wale kēlā ʻano. Hoihoi helu ʻekahi kēlā ʻano. A hoʻomanaʻo wau kēlā kanaka Hawaiʻi nāna i kākau, a, a ua kākau mau ʻo ia e pili ana i ka moʻolelo Hawaiʻi. Ua hala ʻo ia ʻelima paha makahiki aku nei, a. Wai kēlā? Sammy Amalu. Oh, ʻae. Noʻonoʻo wau iā ia, kona ʻano, e hoʻopuka wale aku ʻo ia i kona manaʻo, eia lā kahi mea a ʻaʻohe ona makaʻu e hoʻopuka. Hoʻopuka, a kākau ʻo ia kēlā mau mea a pau. ʻAe, haʻi ʻo ia i nā moʻolelo āna i lohe ai. ʻAe, ʻo Sammy Amalu e, kona inoa. ʻAe. Ua kipa wau iā ia ma kona hale kekahi mau manawa a kanaka hoihoi nō. A he hoa ʻo ia no June Gutmanis. Kahi wahine kamaʻāina. E nui nā mea maopopo iā ia. ʻAe, ua hānai ʻia ʻo ia me ka ka ʻike a nā kūpuna, ua aʻo ʻia ʻo ia i nā moʻolelo mai kona wā ʻōpio. Oh, ʻo ia ke kumu. Kēlā ʻano hauwalaʻau, kēlā ʻano lawelawe ʻōlelo, nā, ʻaʻole ʻo nā moʻolelo nui, ʻo nā moʻolelo haʻahaʻa kekahi. No ka mea, ma mua, mea hana ʻo ia kēlā ma ka nūpepa, e? ʻAe, no nā makahiki he nui. ʻAe, ʻae. A he waiwai. Loaʻa kekahi mau ʻaoʻao nāna me kāna moʻolelo. Kahi manawa ua manaʻo haku wale paha ʻo ia i kēia, a ʻaʻole paha. A na wai ka mea hōʻike mai i ka pololei me ka hewa, inā ʻo kēlā kāna i lohe ai? ʻO ia, he ʻike aku, ʻike aku kākou. ʻAe, ʻae. Aia nō. No laila, e paʻu ana i kēlā papahana a lā hoʻomaikaʻi hoʻomaha ai. ʻAe, inā hoʻopau ka uku kula i ka wā hea? Kēlā pule mua, ka ʻelua paha pule o Kēkēmapa. Oh, Ka lua o ka pule. A hoʻomaha waena o Ianuali. Pehea ʻoukou, āhea ʻoukou e hoʻomaha ai? Ma ka pule Ma ka lā ʻumkumāhiku e ka hope loa no nā keiki, then pono mākou hoʻi hou hana kekahi papahana. Oh, he hana No kā ʻekolu ʻoukou. lā, ʻae, ma mua o ka, ka lā Kilikinamaka. Oh, no laila, ʻaʻole pau kā ʻoukou hana ʻAʻole pau. 20, 21 paha? A kahi, ʻae. ʻAe, a āhea ʻoukou e hoʻi ai? Hoʻi hou ka lā ʻekolu o Ianuali. A, a mea hana ʻAʻole koʻi. lawa ka lā hoʻomaha. ʻAe. Eia naʻe, ʻelua pule, ʻae, ʻelua pule. ʻAe, ʻae. Me ke kula nui, ʻehā pule ka mea maʻamau. ʻO maikaʻi kēlā, ʻae. ʻAe. ʻAe, hauʻoli wau. Nui ka wā hoʻomaha, ʻae. A kēia makahiki, ʻaʻole wau he kumu, he haumāna, no laila, ke hana ʻoe i ka hōʻike hope loa, haʻalele ʻoe i ka papa, pau. Inā ʻoe ke kumu, a Mau hana nō ʻia, kou hana, ʻae, ʻae. hana ʻia ka hōʻike, a ʻo ʻoe ka mea halihali kēlā puʻu pepa i ka hale a hoʻoponopono a hana i nā ʻAe, kaha. ʻae. Kēlā makahiki, he, hele, he, kēlā kēia makahiki, hele wau a pupule ka hana, kēlā ʻano hana kaha i ka hopena. Paʻakikī ka loiloi ʻana i ka hanana keiki a keiki, ka poʻe ʻōpio ma ke kula. Pono e nānā hou i nā haʻawina mai kinohi mai, mai ka hoʻomaka ʻana o ke kau a ka hopena. Oh, hana nui kēlā. ʻAe, a hana kaulike, a paʻakikī kēia makahiki, pau ka hōʻike, pau loa, pau pū nō me ka hana. ʻOe haumāna ʻoe, ʻae? ʻAe, kēia makahiki wale nō. Oh! ʻAe. Then pau ka mahina kēia makahiki aʻe? ʻAe, i Mei, pau kēlā kūlana i ʻAukake hoʻi i ke kula ma ke ʻano he kumu. Oh, hoʻi hou i kāu hana. ʻAe. A haʻo wau ka hana kumu kekahi. ʻAe, no ka mea ua maʻa ʻoe. ʻAe, akā, haʻo wau i ka hana kumu o waena o ke kau. ʻAʻole kēlā mau lā hope o ke kau. ʻAe, ʻae. Mea ʻo ia ka wā loʻohia nā kumu a pau. Nānā iā lākou kaʻakaʻa nā maka. Oh, he hana nui kēlā, eh? ʻAe. No ka loiloi ʻana, hāʻawi aku ka mea, ka helu ʻai. ʻAe, kēlā, ʻo ia ka pilikia. ʻAe, ua noʻonoʻo iho nei au kēia noʻonoʻo, kēia manaʻo, hoʻolana manaʻo, ʻeā? A, pau ka hōʻike hope loa, pau ka hana. E, haʻalele i ka lumi, haʻalele pū nō i ka hana. E. Oh, ʻae. ʻAe, no ka mea haumāna ʻoe. ʻAe, ʻo ia ka Oh, makana. maikaʻi. ʻAe. Oh, maopopo iaʻu kēlā kūlana haumāna. ʻAe, ʻae. Ke kiʻi ʻoe kou. Kauka. Kauka. Oh. Ke hoʻomaka nei au i kaʻu kauka. ʻAe. Kiʻi Oh, paha i maikaʻi. kēia mua aku. ʻElima makahiki paha kēlā ʻano hana. Oh. Ha. ʻAno kānalua wau. Makemake nui au e hoʻomaka a hoʻāʻo a noke i ka hana. ʻAe, ʻae. A inā hoʻokō, hoʻokō. Oh, maikaʻi. Inā ʻaʻole. Maikaʻi. Pono nō. ʻAe, pono e hoʻāʻo, pono e kuʻupau i ka hana hoʻāʻo. He mea nui kēlā i kēia wā. ʻAe. ʻAe. ʻO ka, ka mea nui, inā loaʻa ka poʻe me ke kauka ma kēlā keʻena ʻōlelo Hawaiʻi, hiki ke hoʻokumu i nā papa hou ma luna aʻe. A ʻo ka poʻe haumāna e hele ana i ke kula, hiki ke ʻimi i ke kēkelē loea ma ka ʻōlelo Hawaiʻi wale nō. Oh, maikaʻi. A hiki auaneʻi ke ʻimi i ke kauka ma ka ʻōlelo Hawaiʻi. ʻAe, oh, maikaʻi. Kēia manawa, inā ʻoe makemake i ka loea a me ke kauka, pono e hele ma kahi keʻena ʻē aʻe. Oh, ʻaʻole loaʻa ma ka mea, eh? Ma ka ʻAʻole. ʻO ke kēkelē. Papa mea, eh? ʻŌlelo Hawaiʻi, eh? ʻAe. Ma luna o kēlā kēkelē kulanui, ʻo ia hoʻi BA, pono e hele ma kekahi keʻena ʻē aʻe. No mea ʻole kou akamai ma ka ʻōlelo Hawaiʻi, pono e ʻimi i kāu kēkelē ma ka ʻōlelo haole paha, ma ka ʻōlelo, ma ka hana pili kanaka, ʻo ia kaʻu e ʻimi nei, pili kanaka. A hoihoi nō, akā ʻoi aʻe kuʻu hoihoi i ka ʻōlelo Hawaiʻi me nā moʻolelo Hawaiʻi, a ma laila ka nui o. Ma laila nō kou ʻiʻini. A ma laila nō ka nui o kaʻu hana. A ʻano pohō kēlā hana i ka manaʻo o kēia poʻe ma ke keʻena pili kanaka, no ka mea, ʻaʻole hiki iā lākou ke hoʻomaopopo, ʻaʻole ia i loko o ko ko lākou kuleana. Mea lā, mea mai lākou, a, waiho, hoʻomaka hou ma ʻaneʻi. ʻO ia kahi. Me he mea lā, ua hoʻomaka wau e kūkulu i hale ma kahi wahi a neʻe aku wau a pono e hoʻomaka hou me kēlā pōhaku mua. Aloha ʻino. A, akā. ʻAʻole pilikia hoʻomanawanui. Hele, hoʻākea i ka ʻike, ʻo ia ka, ke kumu. ʻO ia ke kumu e koi ai lākou iā ʻoe e hele e ʻimi i ke kēkelē. A hoʻākea i ka ʻike, a hiki iā ʻoe ke aʻo mai i kāu kumuhana me ka maikaʻi loa, me ka ʻike ākea. E hiki ʻoe ke kōkua e hoʻokomo mai i nā mau mea ʻē aʻe. A, ʻo ia. Maikaʻi. Maikaʻi kēlā. Hōʻolu. Hōʻolu i ka māla o kākou. ʻAe. Pololei kēlā. Me ke ulu mai nei, e. Pono hoʻomau aku ka ulu ʻana. ʻAe. A he hoihoi nō. ʻAe. ʻAʻohe lā manakā. ʻAe. ʻO ia paha kaʻu e e haʻi ai. ʻO ka kuʻu pilikia, a ua nui kaʻu hana ma waho o ke kula. ʻAʻole lawa ka manawa e hana pono ai kaʻu Nui hana nā poʻe kula. makemake iā ʻoe e hana kēia, hana kēia. A nui koʻu makemake e hana, no laila, lilo koke wau. ʻAe, ʻae. A e, ʻo ia kaʻu kumu e hoʻopau koke ai kēia mau puke, ʻAe. i hiki ai iaʻu ke hoʻopau pono i ka hana kula ʻAe. i nā lā hope loa o ke kau. Maopopo i kaʻu poʻe haumāna, nuku wau iā lākou i kēia, mai kakali ʻoukou a pau, kokoke pau, ʻaneʻane pau ka manawa, a laila, Kuʻupau ʻoe i ka hana, hana nui ʻoe i ka hana. ʻAe, ʻae. E loʻohia ana a ʻaʻole e maikaʻi ana kāu hana. ʻAe. A eia lā, eia lā au e hana nei i kaʻu i nuku ai iā lākou. Ua hana ʻoe ma waho a aia nō kāu mea, he aha, papa e kali nei iā kou haʻawina. O ʻae. A hele wau i ka papa inā ʻaʻole mākaukau loa, no ka mea he papa kūlana kiʻekiʻe. Inā ʻaʻole ʻoe mākaukau loa, hele a heluhelu a paʻa loa Nui paha ka heluhelu ʻana. ʻAe, puʻu. He puʻu nō. ʻAe. A hua lālā kukui, ʻo ia kahi ʻōlelo. Aia nā puke ma kuʻu keʻena, a hua lālā kukui. Paila wale ʻia, like me nā lālā kukui ma hope o ka makani pāhili. A. A pono e heluhelu a hoʻomaopopo maikaʻi i hiki ai iā ʻoe ke kamakamaʻilio me ke kumu o kūkākūkā i ka pono me ka hewa o kāu i heluhelu ai. I kahi manawa, paʻakikī ka hoʻomaopopo ʻana i kaʻu i heluhelu ai. Mea, mea hiki ʻole loa ke kūkākūkā a me ke akamai. A inā ʻaʻole wau noho hoʻokaʻawale i ka manawa pono. E hiki ana iā ʻoe. E hiki ana nō. ʻAe. Inā hiki iā ʻoe ke. Hiki iā ʻoe ke hana nā mea a pau ma waho aʻe o hiki nō. Ma kahi ʻano, ʻoi aʻe ka maʻalahi o nā hana ma waho ala. No ka mea, naʻu e alakaʻi, naʻu e kuhi aku kēlā ʻano hana. ʻAe. Inā. A ʻeleu ʻoe ma kēlā mau mea. ʻEleu kākou ma ko kākou wahi. A ʻoe ma ke kula. Hoʻomau kēlā ʻeleu. ʻOiai loaʻa. ʻAe. Kuhi mai kahi hoa i kēlā lā aku nei, kamaʻilio māua, ka hana e hana ʻia nei, ʻoi aʻe kona makahiki i koʻu. Wehewehe au iā ia kaʻu e hana nei, mea mai ʻo ia, hana koke ʻoiai hiki. I ka piʻi ʻana o ka makahiki, e emi ana kēlā ʻeu. ʻO ia nō. Wahi āna, ʻōlelo, ʻo ʻoe ke ʻike. ʻO ʻoe kuʻu hiapo, kuʻu he aha lā, hānau mua, ʻeā. ʻO ʻoe ka mea ʻike. No laila, koe aku, ua he aha lā, wānana ʻo ʻIoliʻi, mea mai ʻo ia, Piha nā makahiki 40, pau ka maka, pau ka maka i ka ʻike maikaʻi. ʻAe. Eia kā, ua piha iho nei, a ʻaʻole wau komo i ka maka aniani. ʻO ia? E like nō. Oh, maikaʻi kēlā. Well, kēlā ʻano, manaʻo wau, kēlā ʻano wānana ʻokoʻa i kēlā kēia kanaka, ʻeā? ʻAe, ʻae. ʻAʻole ʻoe komo i ka maka aniani. ʻAʻole. ʻEā? ʻAʻole. ʻEā, akā ʻaʻole ʻoe, ʻaʻole like kou makahiki i koʻu, ʻeā? ʻAʻole. ʻOi loa wau. ʻAʻole paha. ʻAe. ʻOi iki. ʻOi iki paha. ʻAʻole paha. ʻAʻole. ʻAʻole wau nīele iā ʻoe ma ka lekiō, nīele wau ma hope aku. Akā, ʻaʻole loa ʻoe komo i ka maka aniani, maikaʻi nā maka. ʻAʻole. Komo wale nō no ka wā heluhelu. Oh, loaʻa nō no ka heluhelu ʻana. ʻAe, ʻae. ʻAʻole hiki ke komo wale. A kau heluhelu ʻana i nā kamaliʻi, ʻano nui nā hualeka, ʻeā? Pehea maʻalahi? ʻAʻole. I mea, ke heluhelu i nā mea a liʻiliʻi, e. Kēlā. Me kēia hiki iaʻu. ʻEā. ʻAe. Akā, ʻo kēlā hua liʻiliʻi, ʻo ia wale nō ke kumu e komo ai. ʻAe. ʻEā, maʻalahi. Inā like me kēia ka nui, ʻaʻole. Hiki nō. ʻAe. E. Hmm. Akā, ʻo ia kāna i wānana mai iaʻu, ʻeā, a, e emi ana kou ʻeu. ʻAʻole paha ʻike wau. Nānā iā ʻAnakala ʻAʻole. Eddie. Ke ʻoe wahi mea ikaika nō, ʻaʻole loaʻa koke iā ʻoe kēlā ʻano. Inā piʻoloke ʻoe i ka wā ʻōpio, piʻoloke ana i ka wā ʻelemakule. ʻO ia paha ke. ʻAe, ke mau nō ke kino ka ikaika. Nānā iā ʻAnakala. He ʻeono makahiki 80. ʻAʻole wau ʻike, 70, kana, 70 paha, 65, ʻaʻole wau ʻike. Ka ʻeu, nō. ʻAe, ʻAe. Manaʻo wau kuʻu kupuna kāne, kona 65 paha, ʻaʻole like iki me ko ʻAnakala Eddie. No ka mea paʻahana, e. A, ʻo ia. Inā ʻoe paʻahana iā ʻoe iho, mau nō kou ikaika. A, ʻo ia. ʻEu nō, lele wale. ʻAe. A, mahalo wau iā ia me kona ʻeleu. E huki ana kāua iā ia i ka lā kūpono. ʻAe, maikaʻi. Kipa, kipa hou mai. A mea, ʻae. Ua ʻōlelo wau iā ia, he kono ākea kona, he kono laulā kona. Noho ʻo ia ma hea? A, aia nō ma Pālolo. Oh. ʻAe, ma kula o Pālolo. Hele ʻo ia ma kēlā, ma kēlā ʻaoʻao o Waiʻanae? A, ʻo ia. Hele mau me kona hoa ʻo Walter Paulo i ka manawa e noho ai ʻo Walter ma ʻaneʻi. A hele ʻo ia ma ʻaneʻi, e? ʻAʻole. Kahi manawa, lele ʻo ia i Hawaiʻi a hoʻi mai. Oh! ʻAe, ʻeleu ʻo ia kekahi. ʻAe, ma kēlā mea lawaiʻa. A hana lāua ʻelua me Eric Enos ma Waiʻanae. ʻAe, hele mākou ma laila. Nani nō ʻo ia ʻo uka kēlā wahi. ʻAe, ʻeu ʻo Eric kekahi i kona wā ʻelemakule, ʻo ia ana kona ʻano. ʻEleu nō, halihali mau ka pōhaku i uka. A me ka manaʻo o Waiʻanae mamake wau e hoʻomaikaʻi i kaʻu papa ma Waiʻanae, ua hoʻomaka hou lākou i ke aʻo ʻana i ka ʻōlelo Hawaiʻi ma lalo o Pōmaikaʻi. Pōmaikaʻi Crozier-Kaniʻaupiʻo. ʻO nāna e mālama nei kēlā papa. ʻAe, mahalo nui iā ia kona ahonui, kona lokomaikaʻi. A mahalo iā lākou i ko lākou hoʻomanawanui i ke kali ʻana. Ua hoʻokuʻu ʻia ka papa i Iulai, a ua kakali lākou a Nowemapa a loaʻa kahi kumu hou. Oh, maikaʻi. ʻAe. A laila, aloha aku iā ʻoukou. Kou wahi kēlā. ʻAe. Nāu kēlā papa, e? A, ʻae, ua hoʻoili mai ʻo Kū Kahakalau, nāna i hoʻokumu, hoʻoili mai ʻo ia iaʻu ma hope o hoʻokahi makahiki, naʻu iaʻu no ʻelua paha makahiki, ʻano poina, ua hala koke kēlā manawa. A i kuʻu komo ʻana i ke kula, ua noi au iā lākou e hoʻokuʻu iaʻu no kēia makahiki. ʻOlu, ʻoluʻolu lākou, ua ʻae ʻoluʻolu. Eia lā kāua i ka hopena o ka hola. Oh, mahalo no kēia hui walaʻau ʻana kāua kēia lā pule, kēia lā. He hoa kūkā maikaʻi ʻoe, e Lolena. A i kēia pule aʻe, manaʻolana e hiki mai ana ʻo Aunty Malia Craver a me Haunani Apoliona. Oh, maikaʻi. Ua koho ʻo ia i kēia lā pule aʻe. Kēia lā pule aʻe. ʻO ia kahi mea e Mahalo nui ai i ka lā hoʻomaikaʻi, hoʻomanaʻo mai. ʻAe, pololei. No laila, hoʻoluana maikaʻi kēia lā nui o ka Pōʻahā Poʻolima. ʻAe. E mālama ʻoe i kāu huakaʻi. ʻAʻole mākou e ʻike ana iā ʻoe Lāpule, no ia Lāpule aʻe. ʻAe, ia Lāpule aʻe. Na ke Akua e mālama. ʻAe, iā kākou a pau. A ʻo ia, aloha. ʻAe, kiaʻi mālama mai a hui hou, aloha.